Урӑх ҫӗршыври техникӑна хамӑрӑннипе улӑштармалла. Ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ Шупашкарти машина туса кӑларакан пӗр предприятире. Унта ҫулсӑр-мӗнсӗр ҫӳреме пултаракан хӑватлӑ техника пуҫтарма тытӑннӑ. Пӗрремӗш хатӗр машинӑна Казахстана ӑсатнӑ та ӗнтӗ. Темиҫе тонна таякан агрегата мӗнле ӑсталанине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курма пултарчӗ. Пӗлтӗртенпе заводра импорта ылмаштарассипе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫее хирӗҫ санкцисем йышӑнни, чикӗ леш енчи предприятисем пирӗн ҫӗршывран кайни ҫакӑ кунти производствӑна аталантарма ҫул уҫса панӑ. Малашне йӑлтах хамӑр патра туса кӑларнӑ хатӗр-хӗтӗре усӑ курма пуҫласшӑн. Кунти пӗрремӗш хӑватлӑ машинӑна ҫӗр айӗнче пурлӑх кӑларассипе ӗҫлекен компани валли ятарласа туса кӑларнӑ. Техникӑна пӗтӗмпе тенӗ пек Раҫҫейри пайсенчен пуҫтарнӑ. Пирӗн ҫӗршывшӑн ку ҫӗнӗлӗх. Ҫавӑнпа ӑна туянас текен чылай. Предприяти ҫитес виҫӗ уйӑха килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Пӗрремӗш машин пуҫтарса уже Казахстана ятӑмӑр. Вездеход вӗҫӗм условийӗсем соблюдать туса уже заказсем, вот заказ пала, халь Норильскине иккӗмӗш машин пуҫтаратпӑр. Машин сакӑр тонна таять. Ҫывӑх вӑхӑтра заводри цехсене пысӑклатма тата производствӑна анлӑлатма палӑртнӑ. Ҫулталӑкне пин техника таран пуҫтарасшӑн. Пайсене йӑлтах кунта туса кӑлармалла. Эппин, предприяти техника пухассипе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Кузов тата ытти хатӗр-хӗтӗр тӑвасси пирки калаҫу пырать. Хальлӗхе ку пуҫламӑшӗ кӑна. Иккӗмӗш хӑватлӑ техникӑна Ҫӗпӗрте ӗҫлекенсем илсе каясшӑн. Машин на шинах низкого давления. Ку Норильск валли хӗлле те сивӗсенче те ҫӳреме пултарать. Вездеход нумай ӗҫ тума пултарать. Калӑпӑр ял хуҫалӑхӗнче ӑна фургон, самосвал е ҫӑмӑл трактор пек усӑ кураяҫҫӗ. Умне тата хыҫне тӗрлӗ агрегат, суха, культиватор е ҫӗрулми лартмалли хатӗр ҫакса яма пулать. Коммуналлӑ тытӑмра та вӑл кирлӗ машин. Ҫул-йӗре юсаса тирпейленӗ ҫӗрте уйрӑмах вырӑнлӑ. Техника пушарпа вӑрмана сыхланӑ ҫӗрте, ҫӗре шӑтармалли е кран пек чукун ҫул ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме ӗҫлеме пултарать. Урӑх ҫӗршывра туса кӑларнисемпе танлаштарсан Шупашкарти техника йӳнӗрех те. Предприяти Раҫҫейре тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнасса шанӑҫ пысӑк. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Наталья Егорова, Михаил Солин.